Sipud awan kan. Sipud awan kan. Kanayon din ngagdagdad ken matnag dagitoy nga luan. Kanayon nga sa katalyaw ko ti cellphone ko. Kanayon nga badpadaan nagtiroangan ti balay ko. Kaano nga ta, isasangbay mo? Halos rin nabiing ka sa anak nga magaturok. Bigat aldaw balem nga sa anak nga magabangan. Tasikalat ta. Inay talimeng dito'y kaunggan. Kanayon nga sikat mapanpanunot ko. Tungkal babanak sentro. Magkakita ang nobya kinagnobyo. May palagip kalata dito sa hibay ko. Ingat ka ano nga ta. Ingat ka ano ang malipatan ka. Ingat ka ano ngagtotoo ka. Ingat ka ano nga guro-orayak. Sang kasaludsod ko ti bagi. No hapay a pinanawan nak. No hapay nga ginuliban nak. Ang panunotag awan matamok nga naramidak. Awan matamok nga naramidak tapno di kasta panawan nak. Awan tamok. Kanayon nga sang kasaludsod ni nanang ken ni tatang iyayabdat inak ipapangan. Padasik man ti sumangot ti lamisaan. Yung tiga neksan kun nga may matilmon pa'y. Di tanto manan nga garugos dagiti luwag. Tunggal agtanitit ti cellphone ko. Matmatak saan met nga sika. Tunggal mapanak agidda ti uneg ti kwarto. Makitak dagiti ladawan ta. May palagip kanayak ti ginaragsak ta. May palagip kanayak. Ti aldaw nga datagit naragsak ta. Katika ano nga tangag subli di kanito. Iti damo ta nga nagkita nga inggat-ingga na. Tungpal bihag ka rin kanayak nga din nagtubanawan. Imayan no dagiti nga karim. Siyak metentin kain batin. Nasakit man lang nga panunutan. Nasakit man lang nga panunutan. Nasakit marigrigatan ng kapapanunutan. No apay ngamin nga namamo ka. No apay ngamin nga nakita ka. Yung tilikodan ti amin katibatin nak. Kanisina nak. Kasi awan man lang tinagsamahan ta. Kanon to nga ta. Amalipatak. Dagiti tugot. Kanon to nga ta.
Inton ka din, agsubli ka kat agdawat ka ti mamakawan. Pamakawan, idinton kay bati na kantil. Ti lalaki nga nangisugatam ka na. Ti lalaki. Ti dati nga nagragsakam kalpasan ngin sinanak kanin bati na. Ingat ka ano nga ta. Maawatan kan to nga ta. Awatin kan tupay nga ta. Sa naglagayat into no awanen. Sa nagtula sublianan. Into nagsangit ka gan ibatin na kantumet. Aslag lang tanga uray kin ka. Aslag lang tanga nga mangpadpadaan kin ka. Ingat ka ano nga ta. Ingat ka ano nga tanga uray ah. Mangnamnamak. Injak may karit ibagik. Ngano man ba'y kinunak ti bagik? Saan kan to pulusan nga sublianan? Inti puso kan kaunggan, padpadaanan na kan.